Éric, la route et Paname. Pour Éric, sculpteur et veilleur, qui a traversé la rive. De Catherine Andrieux. Il est arrivé un jour, avec ses mains pleines de terre et des galaxies en vrac dans les poches. Éric, sculpteur de vivant, avec ce rire râpeux et l'âme en fusion lente sous la lave. Il avançait comme un volcan calme, portant ses torses d'argile et ses nuits sans plainte. On a taillé la route. Paris, ses bretelles de béton, puis les Ardennes, leurs veines de boue et ce froid humide qui fait parler les silences des expos pendus à des murs troublants, des halls d'usines reconvertis en rêves, et nous sur la route bivouaquant entre deux vies. Il m'a vu me taire, me recroqueviller, pas par faiblesse, par excès de feu. Je n'avais pas le sou, même mes toiles dormaient dans des couloirs, et mes mots dans un tiroir. Alors, il a pris mon manuscrit, sans tambour ni discours, et il a envoyé partout. Des maisons d'édition revues, des poètes aux passeurs. Il frappait aux portes pour moi. Pendant que je doutais, il disait « Ce qu'elle écrit, c'est vivant, vous verrez ». Il y croyait à ma place, avec la tranquille ardeur de ceux qui savent que ce qui brûle ne doit pas mourir. Il appelait les types que je n'osais pas quitter, avec cette bienveillance rude qui ne demande pas de compte. Elle viendra pas ce soir, elle est fatiguée. Fatiguée, oui. Fatiguée de plaire, de mentir, de plier. Je l'écoutais faire, et j'apprenais la loyauté. Éric, c'était pas mon père, pas mon frère, mais il savait la mesure exacte d'une tendresse qui ne s'infiltre pas, qui ne s'approprie rien, qui accompagne, c'est tout, comme une main restée ouverte sur le bord du monde. Et puis un jour, il m'a tendu Paname, chat étoilé, chat feu follet, chat aux yeux pleins de sillage, et il m'a dit « Il est pour toi, c'est ton miroir. » Et c'était vrai. Paname miaulait comme moi au creux des soirs, d'un miaulement venu d'avant les mots. Il filmait toutes mes lectures, debout, ou recroquevillé dans la lumière. Il tenait l'objectif, comme on tient la promesse d'un monde plus vaste. Il fixait ma voix dans le temps, comme s'il savait déjà qu'un jour, il faudrait revoir, réentendre, quand l'absence serait venue. Et elle est venue, doucement, comme une barque en bout de nuit. Il a atteint l'autre rive, laissant sur cette berge des sculptures encore chaudes, des rires encore pleins. Et les vidéos où je lis, avec sa respiration en fond, comme un souffle qui veille encore. Je lui dois plus qu'un chat, plus qu'un livre, plus qu'une route. Je lui dois d'avoir appris qu'un homme peut donner sans attendre, qu'un homme peut veiller sans vouloir posséder. Quand je pense à lui, je pense à un ciel percé où passent les météores et les vieux amis. Je pense à une sculpture qu'on n'aurait jamais finie parce qu'elle est déjà parfaite, dans la manière qu'il avait de m'aimer sans